Impinglay dagiti dua a bar passer, ti kapadasan da iti panagadalda agingga iti panag-exam da. Nagduduma akarit ti sinaranget da agingga a nagbaligi ken natunoy dati arapaap da a pagbalinan. Amamwen tayo dagito nga individual iti report ni Bridget Marcasi Panguspian. Manipud Fire Officer, itan maysa nga abogada. Dayta tigasat ni Fire Officer T. Jessica Tarona. Ngamsakbay ang nagunod na ti baligi na, kas kadagiti daduma, di malan met iti nagduduma apan nubok iti uneg ti 10 atawan iti law school. Inkagumaan na nga nailasat daytoy kagidan iti panagserbina iti publiko. Kang runaan nagkarit iti panagadal na ti makuna at time management. Gaputa 8 nga oras nga agtrabaho iti opisina, sakbay ako mamakam iti klase na iti Cordillera Career Development College ijay la Trinidad Benguet. Mahirap po siya. Kasi sa akin, ma'am, it took 10 years to become a lawyer. Sa umaga talaga, ma'am, since bread and butter natin ang work. So, kailangan po natin gawin yung trabaho natin. Gabi na po ako nagbabasa, ma'am. Kunyari ang pasok ko ma'am bukas is mga 6 o'clock, since ganun po executive time yung amin. Magbabasa na po ako ng gabi before the day po. Karaman isuna kadagiti nagturpos iti kinaabugasya iti 2021 ngem saan ang naipaayan iti gundaway nga agmarcha gapo iti pandemya. Dito'y meten ang nagdesisyon nga aginana sakbay ang nag-exam iti bar iti umuna a gundaway iti 2022. Daksang gasat gaputan na paay daytoy isu a pinadas namanen ang nag-exam iti 2023 ken 2024 ngem iti September 2025 ang natun-uyan na iti baligi na kalpasan ang naipablaak ti resulta iti kalman. Success delayed is not a success denied. Time will come po yung para talaga sa atin. I always, lagi pong bumabalik sa akin yung Isaiah chapter 60 verse 22 po. Keep on believing that someday, somehow, your time will come po. Saan met aninamnaman ni Raymar ang mairaman tinagan na kadagiti nakapasa iti bar exam. Sigun ken kuana, awan ti arapaap na nga agbalin kas abogado ngem tarigagay na nga adalan dagiti paglintegan iti pagilyan. Gapo iti dayta, oray pay makumikom daytoy iti trabaho ken personal abiyag na. Inkagumaan na ang mabalanse iti oras na agingga nakapagturpos iti kinaabugasya iti lasudla ang tupat atawan iti Kalinga State University. So I have to juggle work, study, and personal. So I have to work 8 to 5, ag-eskwela, iti 5 to 10, and then the rest of the night, konting tulog, tapos study. So ganun yung naging cycle ko. I make it sure na consistent up until I graduated on time and then took the bar and I passed. Inikan na ti gundaway ti bagina ang naginana sakbay a pinadas na ang nag-exam iti bar iti September 2025. Kagiddan ti baligi na, tarigagay na ita ang makatulong iti komunidad nang runa iti nagtaudan na a lugar. Nang iba ti metlaeng daytoy iti adal ken mensahe para kadagiti aspiring lawyers a sumarunumet. I wish to bring back naman yung pinag-aralan ko para mag-provide ng legal services sa mga nangangaral. So to all our aspiring lawyers, continue, persevere, and pray. Always pray na time will come na it will be your time to become a lawyer and serve the people of the Philippines. Challenges come, but they will be you may outgrow them once you become a lawyer. Duala ang de Jessica ken Raymar kadagiti 5,594 bar examinees ang nakapasa iti 2025 bar exam manipud iti nasurok 11,000 examinees. Iti mensahe ni Bar 2025 Chairperson Supreme Court Associate Justice Ami Lazaro Javier, dinayaw na dagiti pimasa iti eksaminasyon na ituding agsapataken agpirma iti Roll of Attorneys dagiti baro nga abogado inton February 6, 2026 iti Philippine Arena. Iti Cordillera, may sa ti St. Louis University ang nakaangayan ti bar exam no sa dino mapatapata asang aribo a bar takers ti nag-exam. Bridget Marcasi Panguspian para iti Pambansang TV.
iti baro a Pilipinas.